Jeudi 13 juillet. Un feu de cheminée. Je sais, nous sommes en juillet, et donc en été dans l'hémisphère nord. Mais ici, avec les autres kangourous, qui n'habitent ni à Brisbane, ni à Darwin, on se gèle. Alors rien de tel qu'un bon feu de cheminée pour faire fondre la glace qui nous pend au nez. Bon, ok, j'exagère un peu, juste un peu. Un feu de bois, plus un bon livre, un bon film ou une bonne compagnie, plus une tasse de thé ou un chocolat chaud, plus une couverture sur le canapé, une bougie pour l'odeur et la lumière tamisée, parce que je n'aime pas la lumière vive, et voilà une soirée hivernale parfaite. Allez, on peut le faire. Encore 6 semaines à tenir avant le printemps.